Muli bwanji ana anzanga, ine Uncle Dimo ndakubweretsa phunziro la lero imene mutu wake tikuti chinyumba choyambirira chachitali. Vesi loloweza luchokera machitidwe chapter 10 verse 34 ndi 35 imene akunena kuti zoona ndizindikira kuti Mulungu alibe tsankho, koma mitundu yonse wakumuopa iye ndi wakuchita chilungamo alandiridwa naye. Lero tikhala tikuphunzira kuti timatumikira Mulungu tikathandiza anthu amene ndi osiyana ndi ife. Kodi munayamba mwakumanapo ndi wina wake ndipo simunkamumva zimene ankalankhula? Mwina chifukwa choti ankalankhula chilankhulo cha chilendo. Kalekalero aliyense ankalankhula chilankhulo chofanana. Kenaka anthu ena sadamvere Mulungu. Pamenepo chilichonse chidasinthidwa. Kalekale Mulungu atamaliza kulenga dziko, aliyense ankalankhula chilankhulo chofanana. Iwo amagwiritsa ntchito mayina ofanana pa chilichonse adali nacho kapena kuchita. Zidalibe kanthu kuti akukhala kutiko kapena asamukira kutiko. Iwo amalankhula nabe wina ndi mnzake ndi kumamvetsetsana wina ndi mnzake. Pamene anthu adasamukira dera lina lakutali, adapeza chiko chokongola kwambiri chotchedwa Sina, ndipo adaganiza okhala kumeneko. Anthu okhala ku Sina ankapanga njerwa naziwotcha kuti zilimbe. Chotero amagwiritsa ntchito njerwa pomangira malo mwa miyala ndi phula kuti zilimbe. Tsiku lina wina adati, tiye tizimangire tokha mzinda komanso nsanja yayitali, ndipo nsanjayo timange kuti ikafikire kuthambo. Ndipo wina adayankhira, ife tidzakhala wotchuka ndipo tidzakhala mu mzinda umenewu ku nthawi zonse ndipo sitidzamwazikana pa dziko lonse. Chotero anthu adayamba kusonkhanitsa zipangizo zofunikira. Iwo anabweretsa njerwa ndi phula ndipo adayamba kumanga. Tsiku lonse anthuwa ankagwira ntchito molimbikira. Iwo amapatsirana njerwa ndi phula kuchoka pa wina kufikira pa kugwira ntchito wina, kufikira pamene amamanga. Posakhalitsa nsanja ija idakula ndi kukulirabe kwambiri. Anthuwa adazimva kuti adali ochenjera kwambiri. Mulungu adaona iwo akumanga, sadali osangalala. Pachilengedwe Mulungu adawuza Adamu ndi Hava, komanso adawuza Nowa chitatha chigumula, mubalane mulidzaze dziko. Izi zimatanthauza kuti iye amafuna kuti anthu onse akhale ku dziko lonse osati malo amodzi. Koma anthu aku Sina sadamvere Mulungu. Iwo ankafuna kuti akhale pa malo amodzi basi. Iwo ankafuna kuti azimanga chinthu chawo chokha. Iwo ankaganiza kuti adali odziwa kwambiri kapena kuti akatakwe kuposa Mulungu. Chotero sadamvere. Koma ngakhale kuti anthu sadamvere Mulungu, iye ankawasamira iwo aliyense adali wapadera kwa iye. Ndipo chifukwa choti Mulungu ankawakonda iwo kwambiri, Mulungu adaganiza dongosolo lowathandiza kuti iwo apange chinthu choyenera. Adapangitsa anthuwo kugwiritsa ntchito mawu osiyana pa chinthu chimodzi. Adasintha chilankhulo chawo chimodzi kuzilankhulo zambiri. Ndikufunikira njira zambiri kuno mmodzi wogwira ntchito adatero. Othandizira wake sadamvetse chimene amatanthauza. Akhoza kukhala adanena izi, akuti mutipatsire phula. Madzi? Anthu apasa akhoza kukhala adamva choncho. Tikubweretsa madziwo. Tangoganizirani za mkwiyo umene unali ndi anthu amene amagwira ntchito pamwamba madzi atafika. Posakhalitsa anthu ogwira ntchito onse adayamba kukangana ndi kumenyana. Sadamalize kumanga nsanjayo. Kunena mosapyatira, iwo sankamvetsetsana kuti akhoza kukhala pamalo amodzi. Chotero anthu ena adasamukira kummawa ndipo ena kumadzulo. Ena adasamukira kumwera, ena kumpoto. Iwo adafalikira ku dziko lonse kumagulu anthu amene amamvana nawo. Umu ndi mmene anthu adayamba kulankhula zilankhulo zambiri pa dziko lapansi. Lero lino pali anthu ambiri pa dziko lapansi, kwa Mulungu alibe tsankho. Machitidwe chapter 10 verse 34. Iye amakonda ndi kuthandiza aliyense, ndipo ifenso tikuyenera kutero.